koji oduzima dah. Danas predstavljamo nešto spektakularno. Večeras se nama dama osebujnog stila, prepuna vrlina, uzorita, snalažljiva i besprijekorna žena. Producentica filma koji je postao remek djela. To je, dame i gospodo, gospođa Gad. Ne Gad, nego Gad. Dobro večer. Dobra večer. Rijetko je koji film u povijesti akcijskog žanra uspio stvoriti toliko poklonika i fanova među domaćom i stranom publikom. Kao ovaj hrvatski dobitnik Oskara za scenarij i režiju, film kojeg ste vi producirali, prepuštam gospođi Gad da predstavi film. Kao što svi znamo, to je moj film, Ta gadljiva jednostavnost. Nisu ovi filmovi iz takvog žanra financirani iz državnog proračuna? Točno tako. Nisam ni mislila da je drugačije. Nego, koja je radnja filma? Radnja filma nije zasnovana na istinitoj priči. Naime, u filmu skupina ljudi čini život zanimljivijim, tako da jednostavne stvari do kraja iskompliciraju. Oni osuđuju jednostavnost na doživotnu robiju. Baš zanimljivo. Možda bi bila najbolje da pogledamo jednu od scena iz filma. Centrala. Dobar dan, zanima me koje je vaše radno vrijeme? Šta? Radno vrijeme. Ma, radno vrijeme. Šta niste odmah rekli da trebate radno vrijeme? Evo, preusmjerit ću vas kolegice. Radno vrijeme. Halo, centrala. Dobar dan, koje je vaše radno vrijeme? Evo, samo sekundu. Ako želite upit o terminima, birajte 1. Ako želite upit o cijenama naših usluga, birajte 2. Ako želite riješiti odnos s vašom majkom, birajte 3. Ako želite saznati vaše radno vrijeme, birajte 4. Četiri. Vidi njezine cipele, a jesi li vidjela one cipele od Ine sa drugog kata? Ajme, jesam strašno, znači strašno. Ja, to ne bih obukla ni za Halloween. Fuj, niti za karneval. Halo? Zanima me koje je vaše radno vrijeme? Samo malo. Lako za cipele, a jesi vidjela kaput? Kakav užas. Ima li ona ogledalo? Halo? Da, čujem vas. Zovete 331. A jesi li vidjela ono majice Glorije iz prizemlja? Znači, odlično. U redu. Dobar dan. Zanima me koje je vaše radno vrijeme? Može. Evo
ugriza ove nove pečenjete tu ispod. Kako je dobar. Mrtva usta bi ga jela. Ko da je iz raja izašao. A otvorili 2 kvadrata. Rade i dostavu i sve. A pecivo hrskavo. A unutra nema šta nema. Krastavci, ajvar, kapula, kečap, majoneza, ma svega ima. Pa ja stvarno moram probati taj hamburger. A možete li mi reći radno vrijeme? To boga mi ne znam. To su nedavno otvorili, a ja kad sam bila gledala u meni cijelo vrijeme, nisam pogledala kako rade. Ma ne njihovo, nego vaše. A naše? Samo malo. Za to trebate nazvati 332. Ok, kušnice, doviđenja. Opet sam papire zamastila. Tu ti ide ovako. Ne ide, pročitaj pravilo. Ljudi, to je samo igra. Javi se. Halo. Zanima me vaše radno vrijeme. Zove se radno vrijeme. Koji je ono broj? Nešto sa 3, nešto. Pričekajte trenutak. Koji broj da mu kažem? Koji je ono broj 3. Čekaj. Evo, 4. 3. Ajmo dalje. I nisam jedna upravo ide ovdje, pa me Janković se javlja. Tortice. Papuljice. Ljubice. Mama mi se zove Ljubica. Halo. Halo, koje je vaše radno vrijeme? Zovite centralu. Ma ti si moja centralica. Centrala. Halo, centrala. Opet ja. Vi ste. Evo, možete li mi reći sada koje je vaše radno vrijeme? Ne mogu. Zato jer je naše radno vrijeme upravo završilo. Nazovite sutra. Jedva čekam sutra. Sjajan film! U stvarnom životu sve je jednostavno. Trebate informaciju. Dobijete u roku 2 minute. I pitam vas ja, što onda? Ne bi li život tako bio prejednostavan kad biste sve mogli dobiti kad god poželite? Pa treba raznim zavrzlamama i
i komplikacijama ispuniti dan i život. A moj film, naš film, pokazuje kako. Ostatak radnje filma vam nećemo otkriti, jer želimo da vi doživite ovaj nagrađivani film na svoj način. A vama, gospođo Gad, čestitam na Oskaru. Doviđenja.